الحمد لله، الحمد لله المعيد المبدي، معطي النوال كل من استجدي، مثبت الأحكام بالأصول، معين من يسبل الوصول. ثم صلاة مع سلام قد أتم على الذي أعطي جوامع الكلم، محمد المبعوث رحمة الورى وخير هادي لجميع من درى. وبعد، so arnya o digamu gollen kamma, silamaxu ŋa, a geri gollen ŋa, a geri valoriser moxo be, bi mana a geri qima be kini gollen ŋa ya, a do na tuyindi nanti annabi ɲimme su meri, gantati a geri gollen ŋa yimme a danŋa ya. Sahabanin xari ken moxon pose ya, bawno gollen banan katto baka difficulté ni noxo. Golle, a banan katto o wundini, a banan katto denge kane, dinan karan, que ce soit le domaine religieux ou bien le domaine profane. A ɲa dina ɲa karanŋa ba, a ɲa dunadin pini ɲa ba, golle ɲano denge kane, gollen xaranti ana ma xaranŋe ɲa. Bawno an gar golle sumugo, a di durantu wa xo wani, soxoye ŋa ya di durantu wa xo ɲani, sere ŋa tunu, lifinde ŋa ken moxon poso wani, kuran golle ɲan ba, tagande ɲan ba, so a di durantu wa xo wani. Ken palle, golle ŋa ya, watti bure gollen noxo ŋa, sere ŋa xawni di korose. Watti bure. Ken ŋa te kundu sasa, a sanqinda do duna noxo ŋa ya, ma soro ɲogono ga xili المرض المعاصر, المرض المعاصر. Ken ne ya, duna o ga ke haqqati be sasa, la maladie du siècle. La maladie du siècle. Sasa kono ga haqqati kebe kono yogono kono nanti o kiye kiye watte ɲogowani. Ay lemnan kara, ay xirsin kara. Ken xa goro hadamarenme ŋa, xarallen ma ɲagana banan xaranŋen bonondi. An ga golle ɲa banan gollen bonondi. An ga formation ɲa ba, an ga pomposo su ya, a na sura gana, a ga su bonondi nan danŋa ya. Bon, ken ni manne xa ya, ken ni ya, i ga kebe xilli الكسل, la paresse, la fainéantise. Paresse, fete dun kalle. Fete dun kalle. Fete dun kalle ŋa ya, a ɲa sobabu o gi yille falle. A ɲa sobabu yoxu gebe bugu. A ɲa sobabu sere gebe parti golle. Soro man menoy, ixwanu ku ben ga garbo ke Occident ŋa ya. I ganani golɲa ŋa mexe ncegu ɲa, xo 8 heures ɲa ne gan xawna golɲa. Bon, a mobile ŋa portable na ton e sonné 6 heures du matin, mexen tumu. Xa a gana hidana problème te, i gana giri, i ra bisin kita fene kati golɲa lexe, parce que golɲa lexe ke di bi e fe ken xanga ya, ken ke 40 minutes ni gere kanta, 45 minutes an. A na soxo, a na tina giri 6h30. 6h30 gana kiɲe, a na problème te. I gana giri 7 heures ŋa, i na wanxina sali, i na daga. Bon, a gana giri bisi na tardé, a na ɲi a ya fete nan kara kamma. A gana ni jofene golɲa lexe ŋa ya, ken di ma heure ndangi ti 10 minutes, 30 minutes me. I na doxoy. Xa, parce que a gella gini gili xonxo ke duma be, a do watte ɲuga ngiri fete dun kalle, muti fede, no fete ke an kalla kamma ŋa ya. Fete dun kalle ɲani ɲana, a ɲaxe ŋa fo ŋa ya, an ŋa ti nanti ken nan xaw ke a deberi, ŋa na deberi njomu ɲane ncowona, ŋa ma deberi xambone ɲane, xan taxa gilla ŋa deberi. Oy digamun fete dun kalle, a toranin kamma, inshallah. Sababu be ga ɲana, seren pete ŋa kallan kamma, o na ko, inshallahu ta'ala. Fete dun kalle ŋa ga taxandin moxo be. Fete dun kalle ŋa ya, an umuru din, wa an umuru duniya, wa argen الكسل الفكري. Argen nanti, fete dun kalle ŋa, o ɲana dunadin pini, aw dinan pini ŋa ya. A do seren pete nan kara, o ga kebe xilli la paresse intellectuelle, a do la paresse physique. Haqqatini seren pete ke so an kallan kamma. Haqqatini, an ɲina seren pa golle ŋa kundu, ma xara ŋa kundu xa, intelligence a xo be ga haqqile ke kundu, fete, haqqile ke an kalla kamma ŋa ko, a ranta xa fotna deberni. An ɲina fa kaye ke kamma ŋa, wure ke muma ŋa ya, ay doro ku filin filin kana kundu, ay xaran xaran ŋa kundu, xa yille ŋa na kira ŋa na tirindi, an teti ger kebe yimme xara. A fay classe ke no xo ŋa ya, a ga professeur nterin kana, xa gana boga ŋa na tirindi me, ant xarban suda, arant xarban su kono, ke axle la paresse intellectuelle. Fo moxon tana ni dono ŋa ya, o garna ko, ken palle, o na re digamu, أسباب الوقاية من الكسل. Ku be ni ga ndemana kudo, an nan bogu fete dun kallen noxo ŋa ya. Fana ŋa ya, on xawa tuna fete dun kalle. A toranco babu nda ŋa ya. A do duna garanti telle. Gamta tona fete dun kalle ɲa toxo dono ŋa ya. Bawno na, o su fete ŋa na kora kamma ŋa ya, jamanu ti sikki, duna bonno ya. Duna ser sume fete dun kalle la gangar jakki. O kemene ke subhanahu wa ta'ala, fete dun kalle ŋa, Bakka duna di, soro ben fete nke kalle kamma ŋa ya, i ga ra nti dinan gollun deberini. Ti i moxo ŋa ya, ar munafiqini ɲa tagamancet ke ŋa ya. Kemena njal jalla fi ula. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Munafiqini ŋa ya, i tini na Alla gotono, xa Alla wi gote ke sagandini, Alla wi jambe ke sagandini ya. I tini na Alla nenene, mais Alla giri nenende ke sagiya. I ga na gilli, i nti gilli salle ŋa, i ga sallini, i ga nta te fete ŋa kalli kaman dimma be. Wallahi, an ga na société ke fanni ke moxon posa. Sere law taxunu kundu, fete ke su liŋen, masala ŋa na daga te. Bon, i do masala ŋa ŋime. Bon, an ga na tana ncunci kat ke debe tana, ani moto ŋa tana daga ncunci. Ani me kan cungu tana daga. Xa ga na rum macin xibara ŋa fete ke su bok manten me. Xa i ga na salle ke xirita, ger salle xiri xanne mugu fete ke an kalla kam. Ale i na daga do masala ŋa tana. Donc salle xillen do salle sigine na xanga ya, 15 minutes ani minutes 15, gon daga re fonna. A ga na toxo 10 minutes. A ga na toxo 10 minutes, i na tata, a ga na toxo 5 minutes. I ga na ke ŋa ken ma soro mugu misire. I ga na gere xeyi me ga na ti sallini jama ŋa ya, i ranta xa tel misire, xari ga na ti nan bana tel, sal fana tel anti dangini minute ni sikki. Ar kandu na xati mati dangini minute ni sikki. Munafiqen ɲa jukun ke. An ga n xaw nan bogo ke tora moxo be, inshallah, o yi kona an da ŋa ya. An no terinka. O digamu na su kamma ŋa ya. Bawo nan ger wori moxo be, o sage falle moxo be. O farna ko nan xar kara, o ga problème su noxo, o ga tora su noxo ŋa ya. A ɲa métier kara ɲa ba, a ɲa biradin kara ɲa ba, ken no fete dun kallen bane ya. Xa an nan xa, bon, comme ger ko moxo fete dun kallen ŋa ya, Alla yi mer be xwa. Fare ŋa, ar fete dun kallen be xo, fare ni tange morno Alla, Alla ni kisi fete dun kallen ŋa ya. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل. L'incapacité, a do paresse ŋa ya. Hari kafir ne ŋa, kafir ni. Ku be ni geni catholique ni ŋa ya, لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. In tongondinte ti Alla, i tongondinte ti xamancan kota ŋa ya. I xa ga ku be ni xili nanti kulla dani ɲan ku ŋa nanti péché ɲani, les sept plus grands péchés, i ri paresse londa noxo ŋa ya. A na ɲi ku muradun ti do junubu ya nanti sere wantu nanti an ga tora ŋa la, la xarampi ŋa ya. I kundu nanti xo paresse ŋa fi seren pete nan kallan kamma ŋa ya. An xo junubu xore ɲa, an ga na deberi, an duna ŋa ya, an na tora ŋa la. Lomunu man mene, i ger xonxo ɲa suganti. I ga na, i na école ɲimme wara, i na madrasa ndege ŋara, kite do fete dun kalle ɲa. I mani gene munde nanti ndaga xaran kompo ŋa ya, mexe ɲeru 7 heures ŋa xati ŋa ya, i na giri. I na daga geton ŋa, i na daga soxo dono. I ga na gel ma 9 heures, 10 heures. Fete dun kalle. I ga na giri, i na wurge ɲugo jongi. Masalan, bolon xibare, yaxarin xibare, misikin xibaru kuwan. Lelle ŋa na ri, i na daga fili fili. Wuron xadi i ga na ri, fen xibare ɲen. Kum fi xafunen. I na soxu, yille ŋa na kere, fetirin callenti, i ga na tinda ga golɲal xe, i na daga soxen xe. Yogo ne xar xa xo ŋa na ri, fukina gare ɲa ko nanti to inte ɲen. An xaranŋun bono, a ri mande to, sara sasa, xaranbela xo, a do golɲanbela xa, mo golle kita ŋa golɲa ŋa tey, an da an pa ke ɲa tora ŋa, an pa ke ɲa musibo ŋa sasa. Donc, i kun catholique ni, i kun ga nti mola sere la ke tora noxo ŋa ya, i ri ke ken ko. Nanti xari, i kun tongondinte ga nta Alla xa, pesen a ya gene paresse ŋa ya, alkasal, fete dun kalle ŋa ya, an gilli junubu xoro ɲa. Sasa toxanda tu, o na ko anda ŋa ya, manen alkasal, fete dun kalle, la paresse. C'est quoi la paresse? الكسل هو التثاقل والتراخي عما ينبغي مع القدرة على القيام به. Ken ni sere ŋa pete ŋa xoto nan kamma, an toxo like ɲa nan kamma. Wallahi. Yaxaru ɲogoni ya, i fatta xono kundiro talefa yengime. Xari gine ŋa nan joxe nan giride, nan daga gine ke wure wutu. I fete ke an xoteni kamma, an xo like ɲa gi kamma. An xo like ɲa gi kamma. Walla, i ra ɲaana manxanŋe ke kundu. A do i kapalle ma ke be, i men janŋe ke kundu, i do manxanŋe be, i me kati i bontene. Xa fabe ŋa na ta da ŋa ya, nan tana jimbane beriya. Walla kine ŋa na xay, ma kine yaqqe ŋa na fo mure, nan tana ke beriya. An ti no xangir gide ɲa ra kamma. Ke na alkasal, fete dun kalle. A na ra na problème wara nda ɲaxen na xara, a ra ɲaana problème a ɲaxen na bugan kompe, walla nke na ɲaxe ke wara, a walla ncara no ŋa i nan xata, walla a na ɲi xare gana na muli na ande ŋi terendire xeya, i na ti kati feten kerente ɲaana, gella go maxa ŋere. Ke ŋa na daga tunga ŋa ya, sere luwa ga nta kamma ŋa ya, a ra nti fo ɲaana, donc maxa terenti. A ri misi bon kiɲanga. Yan, kasal ɲaana, fete dun kalla wuren ke, an pete ŋa kallan kamma ŋa, an pete ŋa xotonan kamma ŋa ya. A xa fo ani, yambaxi, ma, an xawanna deberi, tu es obligé de le faire. مع القدرة, capacité ŋa maxa ŋa ya, compétence ŋa maxa ŋa ya, n ga ra wa deberini. Xa an toxo like ɲaana gan kamma. Seytanu ŋi ɲaana, inshallah, i ri na ko an ga n xamu nan bage moxo be. A do والتراخي, a do na folla ga na dugundi. Xo taswif ɲa, taswif ɲa tin la procrastination. Procrastination, taswif. Na fo ŋa ra xumbene. Soro man mene. I ga tora su sasa. Ken ni fetedun kallen do procrastination ka geni, taswif na fo ŋa ra xumbene, min ga ra deberi, min ga ra deberi. I ga na ti, xalisi ŋi maxa ŋa ya, keme wujine i maxa ŋa ya, yogo nti business ŋo wuɲini, banna cantine ɲogo wuɲi. Walla wona soxoye ɲogo deberi. Masalan, business nta, manna joxon xobo. Yo na mugu yo sasa, comme kine ke kundu. Xari ga na ti na jixe xobo sasa, vraiment, wala sokin xibar, sokente, merxente, vraiment, a rini toro. I na wara xaxo ŋa na ri. Xaxo ŋa na ri dima be, i ga na ko ŋa da, an nan bo do soxoye ke be ga me sasa, bo walla nti jixe sire do jixe sire joxo bure bakka me, parce que joxo kusi gene ga fakka. Donc a sire ni ya, bo xari xaxo ŋa na lef ɲemene dima be, soke ŋa na feni dima be, an na ko joxon tonu siri. Xa problème te, mi do joxo gumo ɲugone masala. Ko di i na prenar joxon xobini mara. Xaxo ŋa na bakka dima be, a na lojuru tana ko. Sine muman kalla kamma ŋa kundo. Walla nti bitigi ŋuɲini ba, i mul i na bitigi ŋuɲi de xa, bon tigi fena, Alla ga na duŋe, donc o ga na buk xaxo ke sasa, xaxo ke ɲa siren. I ga na bo xaxo, walla a na mugu sasa, o ro taganda ɲa fayme. Walla i mul i na ga fonne ɲa kapitali ŋa i ga na ri. An ke muxa xalisi be i me ga maxa xo manan kumena xos bona maxa. Fetedun kallen daga fini a gi reportene. Ke ya sobo mun ni annabi a gene tange murno baka fetedun kalle. O irini duwange ko ati fe, a wasde fesere, o ga na kiɲe asbabul wiqayati min al kasal. Al kasal min asbab al alam wan nadam. Kudo hadmaremme, toxen nan kita an xoro falle. Nimisiyen po xoren nan kita. Ken ni fetedun kalle ɲa, fetedun kalle ɲa ni sobo wa. Abara anke allini ata, an nan ke tumbana xiɲeta. Xo ger ko moxo be. Wallahi, sarge be gollum pa docteur ya xari fe tere gundu ko kuntu. E da gir karaniya. Bawo na anke gellan tugun na xo, xar xaxo ŋa na ri. An ga na raga soxolen ke xumbene. Xumbene falla anke ŋa ya, an na ta lanti gilli, gana ŋunda an na tan toya. Walla an na tan ti telan paban kaɲan sereran fo bakka maxa. Sakkete a gana ɲa an dangira xoro ɲan dono, man paban ti dono. An gira an daga terere xe. Kunga loi ke ani, i ko an dungene fe, yarnu ko nera ya respecté ne kenga fe nangara ina sertana wutu. Sorongo bo ɲan doni ga golle morunu. I tan na li 7 heures ɲana an ga ro an ga gollen joppana. Anke wuro muma xarɲa masalanŋe ɲa. Anke ndo kebe dom kenni nan xenxe mexe mbana ɲa wuro 1 heure du matin. Heure na danga, an ga na ni gilli dimma be, an ga na ni gilli dimma be, ken ma yillen kere. Saketi, a ga na ni jamanu be ni kiyen ga baka fene. Kiyen ga na bo fana nam, kiyen ga baka fena, donc 3 heures ɲa fa sasa, 4 heures ɲa fa sasa, problème te 6 heures i na giri. A na gilli, kenne ma golɲaŋere ŋa toxo heure ya. Xa an ga na giri nan tan nangan xi, gella nga sallini yimme. Mais an ga na giri nan tan na mobili ŋo tan nan daga ken ma heure ndangan. Keso an da giri kara. A fallalin mani nan ŋara ngolle. I ga na ŋara ngolle ŋa keta, a ri ni manne sara, al alam wan nadam, a ri ni toxen bana sara ta do nimisi. Bon, Alla ntan kompen tukana. Manga daga jongi soro ɲogoniya. I ga na ti ka kara forancere kita, Alla nta fo debernu dono. A ɲana maxa ŋa keta, na ɲimoro ni caza, an taxa mulla ŋa sera pel walla. An xara an taxa fo ɲana keta, kara, xara ŋa na daga vacances, an ga tini ɲandi ke deberi. Seytaanu ŋa ɲaana ke moxon poso. Ko do yaxare be xaqatini, gana mulina yaxare be yoxon bagandi. Nasallahu al-afiya, Alla ga no kisi. Alla ga no kisi. Xaqatini a fete ke an kalla kamma. A soroy kota, gan xawna sombin jongi 5 heures, 6 heures du matin ɲa. Xonkon fesindene te mabe ma sombe heure jongi xaqati ŋa na kini. An ɲi na xara gana giri, a na daga doke, a na bogu, a na daga doke, a na bogu. A gana gine, a na yimbe mbana kum kella 30 minutes wuta maxa. Kine ŋana, kinen do daqu ŋana nantani ku ji. Sara bitaga geli 10 minutes mara ke ɲana. Kine ŋana ko nan, an ti, ntella, ntella, an ken nan taxu tan patele sasa. Legi ma kine ŋalli, kine ŋet nan tanti mulla. Walla anti respecté na magandi wara. A na ɲi seytaanu ɲaana. Ken moxon poso ga na ni sere be, o yi conseil ni daga ilaju shari'i, ŋa na Qur'ana xari ke me na ruqine la Alla na daga. Aw yugo ɲimme kita, n xaramoxo no xido soro, seren do murini dono, ani français. Xa ke a golɲan kota ni fete ŋa kalla kam, weekend na har bana sunde. Xara gana daga golɲa lexe ke fete ke an kalla kam. Susande ke moxon poso. Comme an ɲimen to nanti kati kunda an tuno xa toya. Walla an tuno xo problème ɲogalli kati gere kunga da gene ter golɲa lexe ke ɲana kor golle ɲan. Ina wara, ana golle tena mura, ana kitena wara. Fete dun kalla maɲa de. Fete dun kalla maɲa. Arini misiyen bana sara. Ke ɲa fay ke kundu setane, setane, an ta ke sere hadamaren ŋa sek duna do laxaran ke ɲa mulla. Xo Ibnul Qayyim ga kono moxo be, fofo suntu lingi setane da dinanti na mumini ŋalla ŋa sinono. A xa tunanta an ga mu golle kita, an ga nta xaranga. An be fe ɲanan kita, a to xa nimise ɲallen linan kita. A yele funi ŋey. A yele funi ŋeri. Iku, i lo jurun ti kiten haqqat suma devoir ŋa xati, walla examen ŋa xati. I xonxon ko bon ken xati, kiyen do wuro xenxenata. Walla gana kaye ŋutu sasa kundu. An da na ro macin xibare. Xa gana ru ta dima be ken ma xonxon dara, gana muku, fejiri na giri. Fejiri ŋana diri na gana giri. Derin kara muma, deux pages, trois pages, ara wasu xaranga. Pepane siki, pepane na xati. Mais an gana tirnar manne ko, famu, am xarban su famu. Watti bure, silamaxun di gaja, silamaxun di gaja. Ke ɲano ga mulla, o fo kona ko wanda ŋa kundwa. A do sababunu bene ga kiɲana ŋa ya. An na kun sababunu wara, a falla nar jara di ŋutu. Silamaxun ger jara moxo be, gellu duwanŋo ŋa ya, a do fu bene ga xono spirituellement. Ha, fete don kalla ɲa sababu yoxo gebe bogu. A ɲa sababu sere gebe ne xaŋa ya, faban kan noxo ŋa ya. Fete dun kalle ɲa sababu ni. Kan palle. An seren taxaw na xaŋa. Kan pete ke créer sababu ɲandi, soronŋi ne xaŋa ya. Seytaane ga ke mulla, an mande ɲaana keta. Faaren ti sallallahu alaihi wasallam, yaqidu shaytan ala qafiyati ahadikum iza huwa nama. An ga na xenxene, seytaane ni tappu sikka rono, a yan citine, an palle, an kofe ke. Faaren ta sallallahu alaihi wasallam, an ga na giri, an ga na lafinko, tappu baane na wose. Ke ɲa ni invocation journalière no ko kono, xo an ga na giri xonxo, sere ŋa n xaw na duwanŋu benu ko. C'est très important na kunko. Bon, an ga na giri, an ga na lafinko, tappu baane na wose. An ga na salli jirege, tappu fillandi na wose. An ga na salli, tappu sikkande ɲa wose. Alhamdulillah. An na asbaha nashitan. An peten bogu mante, an tayyibu nafs, an pete linge ɲaana katta ŋa ya, an nan gollen deberna xo moxo be ga linganda. Xa ga na ɲa an gem ku debera falle, asbaha khabithan. An pete ke an kallan kamma ŋa ya, an pete ke an tilingo nan danga yimme. Kara, Muhammad na taxu gelli 20 heures mexen cegu, i do matchini ɲa xibaru fayme. A, Benzema a yirigi ete ŋa ga, ete ŋa na danga tele Bayern ya, wala Mbappé do kiya, ma Ligue des Champions finale ŋa kiya, ni na suwa kono ma 23 heures. 23 heures, 0 heure, karu, katu wuro midi ŋa xati ŋa, i na sanqi bakame, minuit ŋa xati. I ga na sanqi bakame, surtout ga na soxo dima be rêve xafuni nari. Foni ye seytaane nu kuncinondina, nanti an ke an ga avenir ke fak bona, an wara an pa 27 ans ɲa yirigi. An pa 27 ans ɲa yirigi. An mutere, gollen ta maxa, métier ta maxa, an nan xaw ke deberna, an nan a fatan carano ŋa moxo be, a fatan xono ŋa moxo be. An kaw ke be ga do kan xarbano su sorona. Ana xutunte katan kaw, wuro ke mu wallan xenxen. An ke ŋa na xonxon kita ma 3 heures du matin. I ga na fejirin xirdi ma be ken ma an kara lew, Alla nta xa gilli. An ga na giri suxuba ŋa keta, hari nan giri nan daga kan noxo nan daga soro, saranun kuɲa Alla nta xa. An pete ke so an kallan kam. Amma Alla fin kam musalla ma xarban su fen. An ga na daga golnya la ke, soro ko fakundu ɲa. Walla sere be ga na soxo seytaane na rêve xafulla ɲimme. Ah, bon, vraiment, ku xaranŋu yimme, an ga ku xaranŋu yimme, bon, wala importance yimme ntiya. Donc, comme ça, sere be xarawa ma xarawa, il faut ka su tel Europe, quoi. Bon, Alla xaranŋu ku yimme, wala, seytaane ku ɲa ro na ɲimme. An xa na tini, wala xaranŋu ku, wala, a kon souci ndo, ŋa na Europe na gol. Ane, an do sorsum, amo ye yimme nta maxa ŋa tele. Xalin ke moxon posa, a xa, devoir ni ya fa maxa ŋa xawana révisandi. An pay examen ɲa préparer ko, mais wuro kan na su ɲaana, an giri matchin xibare ɲa ma 0 heure, na wut 0 heure, kartu 3 heures du matin, mexen ci ko, an pay ke su ɲaana fen xibare mbana, rêve xibaru mbana. An legeri ŋa magari ɲa maxa ŋa xo an kitiya, wala xo an tere, an ga sogono tantu. Ille ŋa nan créer ne dimma be, an na tu nanti janka, amen fofa su kam. Fo nan kan pok, wuro ke a su fa passé ne kunda. O ga na daga gunne mexen co gel 8 heures, o ga na daga, har gollen noxo ŋa ya, fete dun kalle ɲaana noxo. O ga n xawana kebe soxo xuto be bagandi 30 minutes, 1 heure de temps noxo ŋa ya. O ni ken bagandini, na wutu 8 heures kat 11 heures ɲa. Bon, gello ga na soxo, yugo ga na ti, a wuri ke vraiment, vraiment, Messi geri ata, occasion be raté, voilà, ke ken kin to daga ke raté do fi su quoi. Kam bala ga ɲa Cristiano ke raté. Alay, deban na giri. Fanŋe ke, xan xawa ɲaana 2 minutes xan jofe, xa xana 10 minutes ɲa kamma. Minute ni 10, fan baane, xan xawa ɲaana minute ni 2, xana fanŋe ɲama, mais xa fanŋe minute ni 10 ya. Legere ŋa ma yugo gira sigi, a na xibaare ke expliquer. Xaro soxa yengi me. Nti kara ke ando ke feto dun kalla ando toxo falle. Wuro o feto ɲan kallo kamana ngiri xonko, o na su ɲaana wandi xibaare ɲa, o gana daga golle le xan xadi ke moxon posani. Xar ku beni ga métier no xan ni na sere ngeni i agence ŋuɲi. A ɲa menuisier ɲa ba, a ɲa tailleur ɲa ba, a ɲa soudeur, a ɲa moxon poso, a gana fe ŋuɲi gel mexen cogo ŋa xati ŋani, a na worgen jongi fina. A falle a na giri, a na leminen xayi buru xobe, walla i me na daga burun xobo fina. A na ra na taxu. I na masala ŋa joppa. Kati tani ɲiɲen xobo doki, walla match-in xibaru, ma musique-in xibaru, wur ke concert be ga ɲa doki. Golle ŋa na joppene, 9h30 ni 10h ni. A gana fonne kurtu kurtu, ken xeyno masala ŋa me musique-in telle fina, ken na lankute ɲa, ken junubu ŋa sefene fina. Masala ŋa telle, an ga xawna yirame bele fi, 2 heures de temps noxo, ken na journée muma ŋuta maxa, walla 2 jours wuta maxa. An ga xawna moxo benu kutini su de, 30 minutes, 1 heure de temps noxo ŋa ya, ken na ki muma golle ŋuta maxa. I gana sene ken ma midi li na folla xente xina daga. An gana yere xata xat 14 heures, an gana worge ɲan jongin musique na daga, masala ŋa na joppe. Wuro ŋa na re ken ma match-in joppe. Ya axi. Amma xare yiramu filli gana maxa su, an gana mula sere na lefi manna taxandi na xaɲi. Mais ke fete dun kalle ɲan ke. Maxa fisuma nan fete dun kalle mbane nam gira go golɲa ga xenxene no. An pan golle ke no xo an pete law kallan kamma. Silamaxu nde ke su xata. Silamaxu ŋa ar ke su xata. Ke ya fayo problème ni ŋa ya, karan sas. Ke ɲani Ibnul Qayyim ger ko nanti, وقد أجمع عقلاء كل أمة على أن النعيم لا يدرك بالنعيم. وأن من آثر الراحة فاتته الراحة. Duna haqilanton ca, islamin da kafiri, philosophe da nabi jimir fofo. Duna haqilante, xar sere be gam xara suwan gomu, nanti nema ŋa nti kitene ti nema. Ku beni geri gollu xoro ɲogati nanti banna xoro ɲani, commerçant xoro ɲani, tegandi karandi capital ni ɲandi agence xoro ɲi maxa. I tirindi sarti, sari bitaga nabura ke kita, xonxan xoso be geri kita. Xarandan kelen ki do xonxan, i do xonxo kuttu ɲangilli. Ku beni ga Europe, xari tirindi, ku beni ga sikki do kan nafaxanin do fe, nafaxa gana kontinari ti, do tege gana xoni na xalisi liti, serbe gana to na xalisi liti, xari tirindi. Kota su do xonxan xoso ɲangilli. Xarangana dimanche ntu anga xenxena xonxan xoso ntu bakkan. Fete kerintaxu fe, fete kerintaxu fe. Parce que duna su an gomu nanti nema nti kitene ti nema. An ger wori ga xage toxoni kono ko nanti ar fo ɲa sarano da tagandi do ke a riro mu nga fono préparé. Wallahi a tirindi li kebe ga kamma. Fete dun kallen ti ken kinni sere. Banu duna su an gomu nanti nema nti kitene ti nema. Ku bene o gi toxoni konande, Jack Ma nande, Bill Gates nande. Xada ge histoire nin xara. Yogoni yan ɲin 4 heures to 5 heures de ten ken bana xenxene 24 heures noxo. I gana di wuro noxo, i di kore ngana masala kat zoreer nga, zoreer ngana dimma be xara fe, i na livre nu ŋutu, entreprise nga développer ni kammoxo, i ma ne ɲani, i na su taxtit, i na su planifier. Golɲangano ngana ri 8 heures ni, yogoni tella gel 6 heures du matin, i na daga, i entreprise yani, i na daga taxu bureau ni, i na ordinateur nun kumu, i na yile do entreprise ni na xamanne problème ni yere, kan bureau ngo golɲanga, kan koni golɲanga dina ntasu, kan bureau ni problème nga, a soro maxa nga ya, i na su fendi. Xara Obama ko nanti ke, wuro ngana ri i di kore ɲa masala nga, 23 heures nga xatini nga, i na ti ndaga soxu, a falle 4 heures nga, i men fo na xaran 4 heures, i na ri i na xenxe, président ɲani. Nema be anga mu, toxo be anga mu, ku nanti, katin toxo gume ɲa, katini tuwana ɲa, katini ingénieur xore ɲa, katin politicien xore ɲa. Am nema ke kete nema. Bi mana, tampiyu ɲa ndangi, il y a des nuits blanches qui sont passées. Il y a des échecs, des déceptions. Ku ɲa ndanga kane ŋa, lenki kane ŋa. من آثر الراحة فاتته الراحة, Arabu nen ke ɲa ko. Sere o sere. Angele jimi, ange tan ni tume ɲa sugandini. Tume ken nan pirina. Xar lemnaxu. Sere be gana ɲa, anken tu golɲa, anti mula nga xile nan tampi xara, anti mula anken nan xonxo kutu tanken tele métier. An na su ɲana, yille ngana crédit ma ba, na daga manu xina burunda kefen kinan. Ana ruta na daga taxu geto. Lella na daga jouer, an gana wuro nga na match ni pa, na daga ngana mo keme dil tracé. Anken de, an lemnaxu ke su ɲa kiya. An gana xoro di ma ba ɲana kamo, like ɲani. An gene soyini kubeni ngan nanti tara nanti kangande, ene du tampini xaranŋunde ngande, métier ke anta avancer nande, i ga kemo songol be anta avancer nande. An da lalin ɲa kuɲa kamang like. Parce que i ku, i mi tume suganti. An ngana tume sugandi an tugun naxu, an xoro falle an tampina. Sikka i meti kenga. Xa ngana tampa an tugun naxu, an xoro falle, an tumana. Bawnu kendi man fo gebe fendi. An ga taxu bire su yitte ŋure, an ga taxu yitte su wure, a siro ŋure, a toyinti nanti kiye ɲani dono, yogandi yitte ke sigindi dono. An ga soxu konpe su wure, clim ɲageni ba, ventilo, linŋu nga noxo ŋa ya, soxoro ko frampuro ŋa ya, a tu nanti ɲi ɲambara doro ɲani, yogan tampi, na futten bagandi, na i xonxon kutu, na lo kiye ŋure, na dullen do daxu muɲa do maxanŋen do patron roxe yar ke ɲa muɲa, an ken taxu ke siro wure, an ken taxu ko konpa frampuro wure. Fitetun kalle ma kini. الكسل جرثومة قاتلة وداء مهلك يعوق نهضة الأمم والشعوب. Fetedun kalle. Lesilani problème ana ga sere, lesilani principe ana ganan hadamaren ŋa ya ga kerini a birantaxu. A na ɲa birante ɲanda xana keri. A fofo su fo kaɲal isarano ɲakam. Ku be ni hari gantu dungini hakkile nan tampi karani, hari o capital ni ku dono. Hari lettre ŋa nan maxi fok sere na safi, ntu mulli kunna hari xotte bane wuretu. Hari golle gana daga o capital ni ku Dakar ni, Banjul ni, Bamako ni, Guinée Conakry ni. Il faut que sere ɲana golle murida. An gana gollen xa muridi, il faut que ɲana digam di patrona. Hari tirinde ga daga Europe, i ga daga Amerika na ga ɲa moxo be. Hari tirindi nde ɲa. Donon xadi, il faut que sere ɲana golle murida. I ga na lettre motivation, i kuɲi menti daga kebe safana lettre motivation, ma soro ɲa gan safida. CV ma soro ɲa gan safida. I da gir kara. Fetedun kalle ke da gir kara. Jikku ɲani. A ro an pete nan xoxe an pete ŋa keta. Xalla dungen ko mo garni, sababun beno ke gan kisine, an gana kun utiliser. Bawno, dina ngara ɲamer kebe, an gada kebe de berta, Alla dungen kama bakeya. Idan, fetedun kalle ma ɲani, hadamaren me an birantaxu ɲana nan keri. Watte ana ga hadamaren me palakini. A ɲana entrave ŋa, a ɲana sababu, umma tono ŋoran taxa développer ni. Jama oran taxa développer ni. Ke ɲa toxo falle. Ke ɲa toxo falle. An ni kangale walla sasa ku nanta fay université ɲa. A gem ɲa bane fillo. Nanta formation deberni, walla nanta ay fe deberni. A toxo xati. Nanta fe concours deberni, ku den xarawndi. Non, an na ma xarawunde xalisinteni ke a kono, setaner ke a wari wuri. Mais i gana na tuni dimma be, ken ma ni misiyelli. An do ku ben gen bagni deberni. An ken daga ma doctorat, mais kuma sino, sine, sino fili, sine suni, concours ɲa tantene, mi fonction kita i ga golla ngati. An gana na feni, ken ma kundu place kita an ken na fetedun kalli. Yogo ne xanti mulla, nanti tukunga golle be, ke ma xawaron ke golle tugadinte. Son kon tang yagu tangar ɲangoyi, an nan pran pro kotatu. Nken torono ko golle. Xalisinte, an ne to an ga xalisin gollen kita kota be. A ke ɲa fi. Nke to golɲaŋa nti business lancer ni fo na daga Europa, an na dege kota ɲatu. Kampalle, sere nan xawna lokunga, manda livre n xara de, livre de développement ni, nga xile kawni, an ga xawna am développement personnel inde ber moxo be. Ha? Ke ɲa ni, fetedun kalla gana dalla hadamaren, gana dalla hadamaren, anta ka kebe sarana. Arin fe ɲa sara. Na sere tana ni critique. Tuwana xoro ku bene dango kana silaminen tuwana xoro. I geni kanna fufu su ken fetedun kalle. Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhu, faren ca habanyen. Kota ɲogo, fejirin palle, a renme ɲan coxo. A gira renme ke kutu, a ta ngiri. A ta tanamu fi waqtin tuqsam fihi al arzaq. An caxa haqqati ga, a jixun taxandin haqqati ban caxa ke ɲa. Amma wor ganne o xirsuku. Fejirin palle, an na daga kanna sere ɲi xenxene. A tuti nanta toyinte ɲan. Kampalin tu dungena xenxen law. Har lemine ɲa gana nanga. I man na daga dinde, walla an ŋi taxunu, an ŋi taxamunu, mina xa do golle ŋi me, xa do no golle ɲogo. Kesu, parce que an do suka fana xenxo wana do, peut-être an kallan kamma. Kiye kamma walla an taxa fo ɲana. Xara gana daga métier ɲa, ngol ɲa le xeɲa. An ken na ŋa zan sunguɲi. An do wara gen jonki. Anti xa gana première mini dimma be na, na golle joppa. Xa gara duktan première 9h30. Xar musique lay. Xaro masala ŋeŋi me. Legere ŋa ma, an na masike masikindi no kundu. Bo match ke passé mo xo ban expliquer. Wuri concert ŋi ɲa mo xo ban expliquer. Kati ager ngan mo, ager ɲi ɲambara be kita nani, xa ku ɲi ma simme ta xeer ken ko. Aga gol ɲa mo xo be Europe nan na ken ko. Xa gana tun ken ma midin kiɲe. A su giri, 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 gelle an giri xonxo ke moxo be. An gana gira Allah fin ko an nan calli jere, an nan calli salle nga Allah giri mora moxo be. An journée ke, an bénéficier na. Tuwana ɲogo danga toxo Ibnul Jawzi. A ke ani remme ke conseil, sere anti remme danga ya. قال ابن الجوزي لابنه وهو يوصيه: الكسل عن الفضائل بئس الرفيق، وحب الراحة يورث الندم، فانتبه وأتعب لنفسك، واندم على ما مضى من تفريطك، واجتهد في لحاق الكاملين ما دام في الوقت ساعة. A ti ya lemme. Fete dun kalle seren pete nan karan kamma pakka gollu be na ɲime nanti na favor, an valoriser na. Ta xalle kapalle ma bona ɲa fete dun kalle ɲa. Xar fete dun, sere be fete dun, a fete ɲa karente ŋene maxa dun an daga kapi. Bawno a ri nan décourager nda, a ri na tuna nan tanga golle be malla, an nan xawrono fonction tana kuda nan kutu na buren kitta. An ɲa nan ken xa gana ken ŋara, a lono manne tana keta. Xo sere be an ga xaranŋe na tana ken ŋara, an capacité ɲa, an na lo fo tana. An xa wuyin ke rexe be, an ga nan mulla nan bugu ke ŋa, an na lo golle tana, an tele ken joppa zéro ɲa. Ke an ga golle be kitat ke. Maxa yagu. Maxa yagu ta miskina. Alla ndiran kamaro kuto ɲani. A gilli xa. قد جعل الله لكل شيء قدرا. سيجعل الله بعد عسر يسرا. إن مع العسر يسرا. Alla ke xota be an ga kamma ŋa ya, an do ken na maxa xarsa kota bane nan tan kalla no. A gilli ya. A gilli ya. Kota ɲa ta kota ngeri ta no yelli. Xota ŋa xempe no yelli. An xa, il faut que na sababu ni ɲaɲa. Il faut que na sababu ni ɲaɲa. An xa lengeni nan daga yokku ɲa wot soro maxa ŋa ndi na li, an ni gaga. An na bénéficier. An xa leni ken, an kota ni ken ɲa, a kota. Ken de bere, an ga na ku ben bénéficier, an ni taxun. An ga na folo manne kita, an ga ra golɲa ŋa nda, an na golɲa nduna. An xa lengeni nan golɲa sara da ŋa, xaso ŋa na kara, a giro nan kitte, an ro kota ni ken ɲa kota. Golɲa, goronga ga lenki. Taxu wanda fo laxan na tanga lenki. Xaranŋundi élémentaire nga lenki. Xumbene soro ɲallini xaranŋundanda. Xumbene soro ɲallini golɲanda. Commerçant xoro ku beni ga voyage ni duna jamano xoro, jogo ndero joppa men tlat gage ɲa, men tlat. Ayi kitte ŋa i da na ro kani. Walla i da yilene, an ke ŋa na telle gunne ŋa, nata, walla a tugo ŋa na ŋa nati lenki a di tonga ɲandan kutu, a men tlat. 200, 100 francs na kine, a na kina, ŋa nda na daga gunne. Yogo ndero joppa kundu ɲa. Xa sasa ŋa na kuntirindi soxoye moxon tutu. Ina histoire xaso ɲa konanda, yiri joppa ke ɲa. Golɲa. Golo tamen tannaxte tin, tannaxte na 1000 francs riti, ke moxon poso ani. Ke yani Ibnul Jawza, ke tere men da ŋa ya. Seren pete nan kara, a kamma ŋa ya. Taxalle ma bono sa, kapalle ma mo na ɲa ke ɲa. Xo bura ha yurus nadam. Sere an ga na tanu tume ɲa sugandini. Kendeli nimise mana sara. Fo gando golle ɲana dam gel sasa. Xummene, sere sunti duna nanti kengi sikkanda ŋa ma duna gangiri. An paba, an ma wangidano kota kiyani. Sasa ke gidan xibaran kona kenyime wara doro. Parce que asur ken kentu. Xar nanti ga folmanu bene kena ŋa ya. Ken na mani ga berene ha. I gana yexi kota be ro mo ŋanari. Gelle gene 50 000 xayana ŋa, i ɲana 25 000. Ku ŋana xoro ni ga sigi do ku ŋa kolon xibarundi, xaran xibarundi voisine ɲa. Irin ken kuto. An ɲime ngiri. Ke a na tere me da fanta be, wundi keta. Wundi keta. An nan tampi an du danga lenki. Wat ablina tampi an du danga lenki. An nan nimisi, haqatin bene danga an nan nimisi ke ŋa, an ger kubeni yebi yebi. An ger kubeni négliger, nimisi ke ŋa. An nan droxoto, manga kappa ser timanto ŋa kubene danki. Parce que jusqu'à présent, haqati ŋa maxa ŋa ya. Ibnul Taymiya, a da i xaralame Ibnul Qayyim, fi ni ko nanti, تزوجت البطالة بالتواني، فأولدها غلاما مع غلام. أما الابن فسموه بالفقر، وأما البنت فسموها بالندامة. Ibara ɲa ni ga kun latifa jiddan. تزوجت البطالة بالتواني. Golɲambelaxu, sere nanti no, i kenti métier deberini, nti xaranŋe, nti rono golle, nti golɲanga sere da, xo sasa, a kome fete ke ga taxuna falla xeti ke, ke n korosini. Ken, a ti ke ŋa do, fete dun kalle ɲa ɲexime. Na taro fete dun kalle ɲa ɲexime. I yan do mew. Nto ga fofo su kana su gari, ken ni mulla, sere ni mulla, a ganti golle ke be i na ke ɲa expliquer an da. Yugo wala ku xaramo, i fa golle ɲoga mura agence yugo multiservice, xaalis transfert ande, wala na doso nin tapi. An ni golle ɲogo dana xaw ke ɲa deberini finale. Xanam ku yo, ar ɲi do ga ngo mpendi, bo iri lettre motivation deberi a do CV dengi, i fa i jabini gini répondre dima. Gare ɲan, an ke tana golle be deberi. An ke tana ga ménage be, an ke tana allo restaurant golle be. Ar, an tumulina ke ɲa deberi. Fet, a tu nanti ranta deberi, sembe tan golle ni do kemu dum. Ana ke gare ko ŋanda ŋan ɲina a do agence su même digame ke ŋa. Albitala golɲambelaxu a do fete dun kalle ɲa ɲexime, ili leɲugo sara do leɲaxare. Leɲugo ke, ke ɲa toxona alfaqr fuqaraxu. Leɲaxare ke, ken toxora nadama, nimisiye. Bimana, an mulina tuyinda ŋa na, sere be an ga ɲana ke moxon poso, an ke ŋa ti na miskina xo ɲa justifier na badan. Allini, no chômage ɲa noxo ŋa ya, an na ri ro nimisiye noxo ke bananta. Bon, gella gana ɲi sasa sere be, an jikke ŋa yi, nan tanku xaranŋu, an ŋirini ɲa fo, imma na ɲa entrepreneur, na ɲa ministre, na ɲa xaranŋundana, Walla an ga formation be, an jikke ŋa nanti an ga ra ɲaana médecin. Nanti walla an jikke ŋa nanti an ga ri ɲaana commerçant xoore. Walla a ga ɲa wo ɲa fofo su. من رجا شيئا يستلزم رجاؤه ثلاثة أمور. Surtout an jikke ŋa ya, an ga espoir ɲa ga maxa ŋa nanti an fini sikki deberini ya. An espoir ɲa ga maxa ŋa ya, an espoir ke fok fini sikki kunnan kita, kun gam kitos gare ɲa. Fana ɲani, محبة ما يرجو, an ga kebe, an jikke ŋa kebe. An ga kebe espérer ni, an na xanu. Xara gana sere be an mulla na examen ɲa kita, an na shahada ɲa kita, diplôme. Ku fini sikki yani. Il faut que diplôme ke an na xanu nanti yes ni mulli na kita. Fillandi, خوفه من فواته, an nan konu an maxan piri. Wallahi, meilleur élève be xa ga kono nanti meilleur élève ɲan, peut-être examen gana ran kita d'office avec mention. Xaqati wurono xa ganani saxa kanna. I gena, i gem giri, e fe, dugu, xonko xaqati fet sasa. Parce que examen ke i ra passer na côté, i ra erreur de calcul neber mathématique, walla piège ngora wi, i kita, i na xos passer à côté, i ra nta xa examen ke kita. An ko asiman wurono xa na sona xaranŋe ɲa. Yille ngana créer, a telle a kapaxaya. Xa gana ti xa daga école ŋa fe terrain, a gana simme ke ŋa kanna, i maxa daga perdre examen ke, a na fendi. A na girana mo. Xar sere be ga golle ɲamuru. Xari gana rejeté ya. O ga Europe mulla. O ga Europe mulla, o ga mulla daga Europe. An do nanti sere découragé Europe golle fe dege. An Europe xanna, a jikke ŋey, an xanna. Fillani xada, a kanna Europe me xifiri. A gana tu nanti no xusu visa n kitene. A kayiti ŋe maxa, moyi ŋe maxa, an muruna. Donc, an ga fo sumulla, fok fana na xanuwa, an nan kona maxan piri, sikkande ɲani سعيه في تحصيله بحسب الإمكان. An nan golɲa, an na effort ndeberi, an ga kitta moxo be. Xar examen ɲa gana, an na effort ndeberi, an ga kitta moxo be. Xo Europe ngolla, en pe, an da ba wala na sere rejeté yirigi, waga tintu murnu. Abadan murna, bono ke mulla. Mais pourquoi gollu kuttu? O ga mullo ɲa commerçant xoro, o ga mullo ɲa médecin xoro, o ga mullo ɲa entrepreneur xoro, o ga ntu kumbene deberni. A xanu, a xanu. Matière ni formation ni bene gan kiɲandini, i xara recherche ni ɲa, kono an maxan piri, a bana na recherche ni ɲa. An na effort ni ɲa, mangan compétence sirin kita, an ga golle ke kita moxo be. وأما رجاء لا يقارن شيئا من ذلك فهو من باب الأماني. والرجاء شيء والأماني شيء آخر. فكل راج خائف. Xa an jikke ŋa fofo su. A na ɲi ku fini sikkinte, an ken po xanu, an mo kona gan pirini, an mo golɲa an ga ken po kita moxo be. Ken ŋa ya, ken ni na tanduron, illusion banan ken ŋa. Aw hamunu ɲani. Illusion ni do rêve xafuni ɲani ta. Bi mana an ken ba virtuel ɲani xo ŋa ta. Parce que na fon jiki espoir, na do objectif ncit, fo ani, xa rêve xafunin xa, illusion ni, natani ken xanu fo, ken xanu kara, inti bana, il y a une différence. Bon, surtout an ga, an jikke ŋa fofo su, فكل راج خائف, surtout an jikke ŋa fofo su, an kanna ken na maxan piri. Yan, ni si mor fonne famun o, fetetun kalle, a catastrophe ni ŋa ya, a ga me subo be sarana. Inshallahu, taxiri o na digamu, أسبابه وأقسامه وأسباب الوقاية أو العلاج في الكسل. O na digamu a sababuni. Fetetun kallen pan ni sababuni ɲani. Sababunu ɲani, a ga seren kitta. A do a ga taxandini kebe dinan pi, dunadun pi, a do fetetun kalle, an ga ɲime, a do haqilen fetetun kalle. Mana la paresse intellectuelle et la paresse physique. O gana do ta an ga xawnan kise moxo bana ken ko, inshallah taala. Axine xarsa. Nabure nga kitente sababunu be, o fa kuɲa kono kuntu. Limaza, bon, o gana ti golle nga salama ko karti, kirindi kat golle. Golle nka, fetetun kalle nga sababu na gan golle bonondina maxa ŋa ya. Il faut qu'on diga fetetun kalle kamma ŋa. Après o na ri, sababu ne tanane, xo astaghfirullah kongo. Inshallah, Allah dungen kamma serbe gana melike ŋa ya, ŋa ɲana fo bire ke no, inshallah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.